Nyob zoo nrog rau peb cov phooj ywg sawv daws. Hmo no ces kuv mus ntaus ntses na, mus ntaus ib hmos ces tau ob tug no xwb na. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb mus na. Yog li ntawd wb ob leeg ces kuj xav tias ntaus kiag tau ib phiab thiab tab sis mas muab faib los ces ib leeg tau me ntsis li no na. Wb mus ntaus hmo ntuj na yom. Tau ib tug ntses nab thiab na. Ntxim qab heev li cov ntses nab no. Dej los tsis muaj ntses thiab, tau ib co nyuag yau yau tag zog li. Tau ob peb tus nyuag ntses dawb, ntses kub los thiab ib leeg tau ob tug ntses nab thiab. Yog li ntawd ces hmo no wb mus ntaus ntau ib hmos txog ntua 10 teev na, mus ua deb thiab ces wb los txog ces twb 10 teev na. Kuv nyuam qhuav los muab cov ntses phais tag es muab coj los lav ntsev tseg rau kaj ntug tshais na. Yog li ntawd muab do do li no es kom cov ntsev yaj thiab saib seb tau ho ntau na, rau qhov tias nkag nkag ib hmos nkees tag li thiab lauj. Tsam no ces neeg zej zog pw tag li. Tsam no ces los nthe ntses yuav los noj tshais na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tab tom muab nthe li nej pom ntawm no kom daj daj es cov pob txha thiaj li noj tau na. Yog tias tsis nthe li no ces cov me nyuam noj tsis tau na yom, rau qhov tias cov ntses me me tag zog thiab ces yuav tau muab nthe li no es thiaj tsis laj laj deb rau me nyuam noj na. Tsam no ces nkig nkig lawm na, ces muab tais yuav tso lwm cov rau. Tsis tag li ntawd los yuav noj tshais thiab, rau qhov tias tsam no los twb qab caij noj tshais thiab na yom. Rau mas npaum xis no xwb na. Tsam no ces yuav muab cov ntses nab rau coj los tso rau qhov cub na. Rau mas kub kawg nkaus cuam tawm hlob hlob rau thiaj li sai thiab na. Ob tug nyuag ntses nab no mas ntxim qab heev na tsoom phooj ywg na. Cov no mas me nyuam noj mas tsis tas dej pob txha li ntag na, nws noj nws li ntag na. Ntawm nkawm nkig nkig ces thiaj tsis laj laj de rau nws noj, nws noj ib tog no ces tuaj mus li ntag na. Cuag nkaus nab li lauj, ntxim qab heev li. Thov caw tsoom me phooj ywg los koom kuv noj tshais na. Tsam no ces kuv ua tau nqaij ntses siav na, ces npaj los noj tshais na. Thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws los koom kuv na yom. Cov ntses me me tag zog li no xwb, muab ntheev tau mas ntxim qab heev na, ib tug ces ntxim noj ib khawv nkaus xwb yom. Luaj nkaus ntiv tes xwb na tsoom phooj ywg na. Ib tug yog ntses qav thiab na yom. Tshaib plab thiab ces los noj tshais na. Twb yog vim tos tos cov nqaij ntses no thiab. Tsam no ces twb lig lig lawm, ntshe luag tej twb mus ua teb zom zaws lawm. Kuv ces tseem tab tom los noj tshais na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua tsaug uas nej tseem los pab txhawb nqa rau kuv thiab na.